Komið sæl og verið velkomin í samtal ferðaþjónustunum við stjórnmálin í aðdraganda alþingiskostninga í september næstkomandi. Í þessum þáttum ætlum við að bjóða fulltrúum stjórnmálaflokkana að koma til okkar og ræða þá sýn og stefnu, þá framtíðar möguleika sem að eru í greinni, það sem flokkarnir sjá í framtíðinni og reyna að leiða fram þær hugmyndir sem að þeir ætla að fara með í næsta kjörtímabil. Þættirnir verða sendir út á Facebook síðu SAF og Vísi.is og verða líka aðgengilegir í sjónvarpi Vísis. Við hvetjum rekstraraðili ferða þjónustu til þess að senda okkur spurningar til þess að spyrja fulltrúa flokkana. Og fyrsti gestur okkar Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar. Velkominn Þorgerður. Takk fyrir Jónas Þór. Gaman að sjá þig. Takk fyrir að vera með í þessu með okkur. Takk fyrir. Bara sömuleiðis gaman að fá að koma eitthvað í stúdíó til ykkar. Já, það að gera nota svona góða aðstöðu. Já. Hérna kannski byrjum við aðeins á léttu nótunum. Nú eru Íslendingar búnir að vera mjög duglegir að ferðast síðastliðna mánuði. Mm. Ertu búinn að skreppa eitthvað út á land? Ertu búinn að fara á gönguskíðanámskeið eins og helmingur þjóðarinnar? Já, ég fór á gönguskíðanámskeið á sínum tíma fyrir 2 árum fyrir vestan einmitt, tvisvar á Ísafirði, frábær námskeið og ég stefni á Siglufjörð núna í mars. Já. Og svo ég mikið að ganga bara í Ölfusinu og heima. Já. En síðastlið haust þá fórum einmitt líka á Vestfirðinu með fjölskylduna þannig já, maður hefur nýtt tækifærið og ferðast við og komist að því að krakkarnir sækjast líka eftir því að fá að sækja heim landsluta sem að þau hafa ekki endilega sótt fyrir, heimsótt. Einmitt. Þannig að ég í svona forréttindastarfi, ég fæ að fara út á land og hérna fara víða og var sérsagt Seyðisfirði í síðustu viku og Egilsstöðum, Eskifirði, fór Austurlandið og það ótal tækifæri þrátt fyrir að við séum að byggja upp eftir skriðuföllin. Að þá finnum maður líka samstöðuna að byggja upp og halda áfram ekki síst í ferðaþjónustu. Það mjög jákvætt. Þetta hefur einmitt eins og segir verið gríðalega gaman að sjá þó að íslenski markaðurinn sé ekki stór. Þá var ótrúlega gaman að sjá hvað fólk hefur verið duglegt að fara út á land og nýta sér þjónustu um allt land, ekki bara út á land, heldur líka hér á höfuðborgarsvæðinu. Og ég held að og við vonumst til þess í greininni að þetta muni vera til þess að fólk einmitt svona verði, já, innanlandsmarkaðurinn verði sterkari núna næstu árin, fólk nýti sér betur það sem í boði þegar það hefur séð í rauninni hvað hefur gerst á undanförnum árum. Já, ekki spurning og svo líka því að það allir að tala um að efla nýsköpun sem að við náttúrulega styðjum heilsugar og það náttúrulega frábært að sjá nýsköpun og sprota fyrirtæki fara áfram. En nýsköpunin hefur heldur ekki, sko ekki síst átt sér stað innan ferðaþjónustunar og það skynja maður bara á síðustu 5 árum, sko, 5-10 árum, hvað hún hefur þróast og breyst og það líka nýsköpun sem hefur átt sér stað bæði hér á höfuðborgarsvæðinu eða stór hafnarfjarðarsvæðinu og líka annars staðar á landinu og það finnst mér alveg gríðarlega jákvætt hvað við erum að sjá bæði í upplifunar ferðaþjónustu að njóta þú veist, matreislu og fleira þannig að það er ýmsir þættir sem að svo fyllilega skilið að flokkast undir nýsköpun og framþróun. Akkurat, þessi vöruþróun sem hefur orðið undanfarin, já, sérstaklega kannski 67 ár er náttúrulega gríðarlega um allt land og þessi atvinnu uppbygging sem að fylgir henni um allt land hefur verið svo mikilvæg fyrir þessi litlu samfélag út um allt. Algjörlega. Það sem að við ætlum nú kannski að ræða svona kannski fara á súma þessu út og fara í efnahagslífið og atvinnulífið svona almennt og hérna nú hafið þið á köflum hjá Viðreist bæði verið hérna rósað ýmsum hérna aðgerðum stjórnvalda og líka komið gagnrýni og bent á leiðir sem að ykkur finnst að hefði kannski átt að fara betur. Hvað, svona ef við horfum aðeins yfir sviðið undanfarna mánuði, sko, hvað hefur ykkur fundist takast vel til og hvað er það kannski sem að ykkur hjá Viðreist finnst vanta upp á? Mér fannst í byrjun sérstaklega að þá fannst mér mikilvægt að styðja ríkisstjórnarnum og mér fannst svo gott að finna ákveðin hug að stjórnvöld ætlaði að taka þessu alvarlega samhliða því að sem að ég tel hafi verið afar farsælt skrefa þau í rauninni láta sóttvarnateymið það að koma með ráleggingar varandi þær sóttvarnir sem að við þurfum að byggja upp og standa fyrir. Að þá var ákveðin metnaði fannst mér hjá ríkisstjórninni að gera vel og þá var talað að við þurftum að gera meira en minna. Síðan þegar til kastana kom að þá fannst mér einmitt vanta það að stóru skrefin er stigin strax. Mm. Það var margt mjög fínt og ég til dæmis hlutabótaleiðin, ég held að það hef verið mjög virkt úrræði, farsalt úrræði
og að sama skapi tel ég að hafa verið mistök að við fórum að svona gera skorðurnar hærri og erfiðar og meiri þegar framleiði stundur þannig að það margt fínt sem hefur verið gert, það ýmsir styrkir sem ég veit að vinir mínir í ferðaþjónustunni og þeir sem hafa staðið frammi fyrir miklum erfiðleiku þurft að loka hálgrunnslistofur og fleira að hafa geta nýtt sér en við lögðum mikla áhersla á það að þessi skref eru stigin strax og svolítið að fókusera og segja ekki fara í svona almennar aðgerðir heldur fara í lækkun til að mynda á tryggingagjaldi á ferðaþjónustuna á veitingabransan tímabundið til þess að gera nákvæmlega það sem að flestar þjóðir eru að reyna að gera slá svolítið skjaldborg utanum þessa mikilvægu atvinnugrein þannig að ekki ef heldur þegar á rís aftur upp á lappirnar að þá verðum til þessi stakk búin til þess að gera það og ég verandi, sumir segja með mikla hægri manneskju, aðrir segja ekki en auðvitað maður með fullan vara á því þegar kemur að ríkisútgjöldum en þetta mark borgar sig að íta undirferðaþjónustuna því þetta atvinnugrein sem að hefur sýnt sig og bjargað okkur síðsliðin 10 ár hún á stóran þátt í því að við erum nákvæmlega stödd þar sem við erum á tiltölulega góðum stað þrátt fyrir COVID þannig að við þurfum að halda áfram og hafa þolinmæði til þess að standa með ferðaþjónustun og veitingabransanum líka sem að hefur átt mjög erfitt og hluta til líka menningu og listir. Þetta eru þegar þau svið sem að við sjáum að þungin hefur hvað mest skollið á og hérna það er alveg hægt að segja það að ferðaþjónustan, veitingabransin hafi verið svona í framvarða sveit atvinnulífsins þegar kemur á sóttvörnum. Það er atvinnugreinar sem tóku svolítið að sér sóttvarna hlutverkið í atvinnulífin og við verðum bara einfaldlega að horfast í augu við það og standa með þá þessum atvinnugrein. Akkurat. En þið hefur kannski viljað sjá þá segir, eins og segir, svona fókuserari aðgerðir jafnvel niður á atvinnugreina flokka eða eitthvað slíkt svona með það svona hverjir það hafa verið sem hafa verið að lenda í mesta áfallinu. Já, í byrjun hefði náttúrulega þurft að taka þessu stóru skref og við vitum alveg það verða að gera mistök og þú veist við vonumst öll til að brúarláni sem að ríkisstjórnin lagði mjög mikla áherslu á myndi skila sig, það hefur ekki gerst. Gott og vel, það er betra að gera eitthvað og gera það einhver mistök en gera samt vel í stóru myndinni. Já, við hefðum viljað gera það og við lögðum fram til og við tókum strax til að mynda þó margir hafi gert grín að ferðagjöfina á sínu tíma. Við tókum strax vel í það, töldum þetta væri mjög jákvætt skref, gaman að reyna að prófa nýja hluti þegar verið að fara af stað með efnahagsráðstafanir en við sögðum líka undir lok ársins að það er líklegt að þetta munu lengjast þetta tímabil, þar að segja COVID tímabil og þá lögðum við til viðbótar að hún myndi framlengjast fara upp í 50.000 ferðagjöfin myndi taka til menningar og ferðaþjónustu til þess einmitt að reyna að setja eitthvað stopp fyrir blæðinguna því að þetta þau svið sem að munu líða mest núna þessa vikurnar og næstu mánuði og lítill sem engin fyrirsjáleiki fyrir þær greina þannig að þetta svona dæmi eitthvað sem hægt væri að gera. Við höfum líka lagt áherslu á það að ekki bara að lækka tryggingagjaldið og hugsalega fella það niður, sérstaklega hjá þeim sem að er að ráða inn til sín starfsfólk í ferðaþjónustu og veitingabransa. Við höfum líka lagt til að það megi tímabundið, þá erum við að tala hugsalega til næstu 12 mánada, fella niður virðisaukaskatt á gistingu, leiðsögumennsku, fararstjórn og veitingahúsum. Þetta er allt gert til þess að reyna að koma okkur áfram. Akkurat. En það er akkurat einmitt þetta sem að kannski hefur brunnið á mörgum og er kannski náttúrulega ein stærsta birtingamynd þessara aðstæðna er atvinnuleysið sem að á eftir að fylgja okkur náttúrulega þetta ár og má kannski segja að við séum ekki þjóð sem er vön því að kannski bara kunnum ekki að takast á svona fjölda atvinnuleysi, höfum aldrei þurft að glíma við það í raunni að þessari stærðagráðu í lengri tíma þannig að hvernig sjáu þið það fyrir ykkur, hvernig komum við fólki aftur út á vinnumarkaðin eins og nú mikið talað um að það verði að leysa atvinnuleysi til dæmis í samhengi við viðspyrnu ferðaþjónustunnar og lyfta atvinnulífinu þannig ertu sammála því að það sé helsta leiðin? Já, það er ein af sko stóru leiðunum sem við eigum að fara. Frá október 2019 fram í október 2020 þá erum við að tapa 17 til 18 störfum meðan við tölur hagstofunar. Þar eru 14.000 störf sem að tengjast ferðaþjónustunni og hennar greinum.
Þannig að, já, ég til tvímælust hlutina vera þannig að við eigum að, leggja áhersla og þetta mikilvægt upp á það að sko af hverju við erum að halda ferðaþjónustan á lífi. Auðvitað þar ferðaþjónustan og við vitum það og vissum það fyrirfram með að við tölur fyrir COVID að, það blasti við einhver hagræðingana ferðaþjónustan og það gerist bara með nýjum greinu. Við erum búin að sjá hvernig með sjávarútvörun hefur þróast aðrar atvinnugreinar. Við vitum það alveg að, það þurfti að fara einhverja hagræðinga. Það breytir ekki því að við þurfum á þessari atvinnugrein að halda. Hún burðu og hún veitur okkur mikla fjölbreytni, styrkir að, önnur sviði landsins ekki bara menningu, umhverfisvernd heldur líka aðrar greinar. Þannig að já, ég tel mikilvægt að við, höldum uppi ferðaþjónustunni og ég veit að hafandi við unnið þessu æðislega húsi og góða húsi að það hefur átt sér stað gríðarlega mikilvægt starf bara unnið á síðustu árum meðal annars þegar kemur að, menntun og fræðslu innan ferðaþjónustun og ég held að það muni núna nýta skríðarlega vel svo vinna sem að hefur unnin hér innan þeirra. Það hefur verið langtíma fjárfesting sem að mun skila sér núna inn á, þennan erfiða tíma. Þannig að sko, við fáum oft og ég bara þegar maður er að ferða svona kjördaminn og, fari kjördamaheimsóknu að, hérna, þá fær maður spurninguna ætlaði nú að bjarga öllum nei við erum ekki endilega að fara að bjarga öllum við verðum að hafa hér almenna leikreglu fyrir ferðaþjónustuna þannig að hún fái hennar fyrir sjólauka vita þeim stuðningi, eindregna stuðningi að við þurfum á henn að halda hún hefur áður bjargað okkur og hún mun gera það aftur hún mun byggja undir okkur og þess vegna fyrir okkur sem að erum að tala um fjölbreytni í atvinnulífinu þá verðum við að tala um meira heldur en sjávarútveg og, orkufrekan iðnað. Við verðum að tala um ferðaþjónustuna og síðan náttúrulega fjórðagerðan nýsköpunina. Akkurat. Við höfum lagt áherslu á það hér hjá SAF að einmitt atvinnulífið verði að fungera saman. Mm. Við náttúrulega erum að sjálfsögðu í hagsmunum baráttu fyrir okkar atvinnugrein en við höfum lagt áherslu á það líka að þú veist það þarf einmitt að horfa til nýsköpunar og uppbyggingar í öðrum greinum því að við þurfum að horfa til lengri tíma uppbyggingu á lífskjörum og viðhaldi lífskjara til framtíðar þannig að þetta skiptir okkur mjög miklu máli líka þetta sambland og samspil atvinnugreinanna. Mm. En kannski ef við einmitt horfum á þetta sko að, nú erum við að fara inn í ég kannski þriggja til 5 ára svona viðspilnu uppbyggingar tímabil og kannski næsta kjörtímabil er að frá með næstu kosningum í september er, að fara að kannski snúast töluvert mikið það og, eitt af því sem okkar félagsmenn leggja mjög mikla áherslu á og svona þegar við erum að, ræða við, okkar félagsmenn það, meina, hvað eigum við að, vera að ræða við stjórnmálin núna þá segja þeir eru það rekstrarumhverfi fyrirtækjanna það er kostnaðurinn við að reka fyrirtæki á Íslandi hann gríðarlega hár við vitum að launakostnaðurinn náttúrulega stór hluti þetta mannaflsfrek grein og þar fram eftir götunum og þess vegna kannski liggur beint við að spyrja sko þegar þú og, Viðreisn þegar þið horfið inn í framtíðina svona inn á næsta kjörtímabil og er að horfa okay, hvað er það sem þarf að gera hafið þið lagt fram eða eru þið með svona einhverja sýn varandi það hvernig rekstrarumhverfi fyrirtækja þarf að breytast eða hvernig hægt að breyta því á Íslandi þannig að það verði líklegra að fyrirtækin geti einmitt ráðið fólk aftur leist betur úr atvinnuleysinu og, svo framvegis. Já, það er, eins og ég segi, það er fyrsta lagi og bara þakklátt einmitt fyrir þessa spurningu. Það er náttúrulega fyrsta lagi er kannski til skemmri tíma viðfónsefni og það er þetta sem að við höfum verið að leggja áherslu á þetta tímabundu viðfónsefni vegna COVID og við þurfum að, vera með tilslakanir gagnvart ferðaþjónustunni því afmarkaða sviði sem að henni tengist. Við þurfum þess vegna að tala eins og ég gat áðan að, fella niður eða lækka virðisaukaskattinn tímabundið og það er sama, með þessar aðgerðir sem ég nefndi áðan tryggingagjaldi lækka það að fella niður tímabundið til þess að, fólk fyrirtækin stór sem smá ekki síst litlu og meðalstóru fyrirtækin geti ráðið til sín að hafi bólmagn og þessi hefur verið lýst ágætlega af hálfu vinamenna sem að ég held að líka þú hefur sagt að þegar tekið þessa sögur að, þegar að vera að hringja frá, Þýskalandi því frábara landi og mikilvæg fyrir okkur í, ferðaþjónustinni að það verður að vera einhver sem svarar í markasteildinni og, kortleikur og talar við fólkið þjóðirna til þess að koma einhver. Þannig að já, það er algjörlega þannig við þurfum að, gera það en til lengri tíma að það er það við, þú veist, við búum við gríðarlega sveiflur í okkar hagkerfi. Og það er tvennt sem að við þurfum að, gera til þess að, verða virkilega samkeppnishæf til lengri tíma, ekki bara til skemmri tíma. Og það er annars vegar að, breyta þessu vinnumarkasmódeli, horfa til Norðurlendana,
fari það að láta eins og Norðurlöndin, Danmörk og fleiri eru með að viðmiðið, það sem að veitir taktin eru útflutningsgreinarnar. Sú framleiðinni sem að þær geta skapað, verðmætasköpunin sem að þær geta sinnt. Það er barómetrinn, það er viðmiðið sem að á að vera í vinnumarkaðsmálum og í vinnustaðasamningum. Þannig að það er gríðarlega mikið. Við erum búin að tala um þetta lengi, við erum búin að skrifa ótal skýrslur og ég veit ekki hversu marga fundi við erum búin að setja á þessu og yfir þessu. Og það er tími til komin að bæði þetta hús en líka verkalýðshreyfingin axli sameiginlega þessa ábyrgð. Þau bera þyngstu ábyrgðina hér en auðvitað eru stjórnvöld hér, þau gegna mikilvæg hlutverki og ég ætla að fagna því að mér finnst ég hafa fundið þennan tón hjá forsætisráðherra og fjármálaráðherra og ég, hvað get ég gert? Jú, það að halda þeim við efnið. Þetta risastórt hagsmunaspursmál fyrir vinnumarkaðin ef við ætlum virkilega að tala það að geta boðið hér samkeppnishæf lífskjör og samkeppnishæfar atvinnugreina. Þannig að við þurfum að taka það. Það annað stóramáli, hitt stóramáli og þá ekki að koma þér óvart í nefni gjaldmiðilinn. Það er brýnasta hagsmunamálið okkur núna. Auðvitað til lengri tíma þá er það ekki spurning að ég tel að við eigum að taka skrefin í Evrópusambandið, en það sem er brýnast núna er stöðugur gjaldmiðill og við verðum að leita allra leiða til þess að ná því fram og beita okkar pólitísku tengslum og samböndum til þess að ná tengslu við Evrópusambandið til þess að fá hér beintengsl eða annarkvort með upptöku evru eða öðru slíku. Og það sem er að gerast og þá myndi ég hafa verulegar áhyggjur sem atvinnurekandi út í ferðaþjónustunni eða reka einhver fyrirtæki í tengslu við ferðaþjónustuna, útflutningsgrein sem er okkur mikilvæg, ekki síst í lengri tíma. Að það er þessi ákvörðun ríkisstjórnar peningamála eða seðlabankans það að í fyrra var sagt að því við búum í krónuhagkerfi að við ætluðum og við studdum meðal annars öll þessi útgjöld meðal annars út frá því að það átti að fara að prenta peninga. Það átti að taka hér innlendlán á með enga gengisáhættu á lágum vöxtum. Síðan er bara kúvent. Það er bara kúvent og engin ræðir það. Og núna að fara í erlenda lántöku 300 milljónir núna og á næsta ári og það segir engin neitt þessa gengisáhættu. Það á sem sagt að halda genginu uppi með miklum hugsanlega mjög miklum afleiðingu fyrir ferðaþjónustuna. Ekki síst litlu fyrirtækin og meðalstóru fyrirtækin. Og ég hef áhyggjur af nákvæmlega þessum þáttum fyrir ferðaþjónustuna, bæði hér á höfuðborgarsvæðinu en ekki síður litlu fyrirtækin í ferðaþjónustunni út á landi. Þannig að ég vil hvetja ykkur innan ferðaþjónustunnar að taka þessa umræðu hvaða skiptir máli, ekki ýta þessu undan sér eins og mér finnst allt of oft gert hér í þessu húsi, svo ég gagnrýni þetta hús líka, að við verðum annars vegar að vera með öfluga lausnir og sín, framtíðarsýn varðandi vinnumarkaðsaðgerði, hvernig við högum samningsgerð og lífskjörum í gegnum vinnumarkaðs og launasamninga og hins vegar að við fáum hér stöðugan gjaldmiðil. Þetta er gríðarlega mikið hagsmunamál af því að ef að við erum að fara að halda upp í genginu eins og mér sýnist Seðlabankinn og ríkisstjórnin er að stefna með erlendur lánum og það hefur ekki verið nokkur tímabil í sögu Íslands og íslensku krónunar sem hefur verið án gengisáttu, ekki nokkurt. Þannig að það hefur gríðarlega mikla áhættu í för með sér varandi velferðina, velferðakerfið og ég hef talað að það sé verið að veðsetja velferðina til lengri tíma og síðan hitt að þetta getur haft í för með sér óbeina skattahækkanir á atvinnugreinin eins og ferðaþjónustuna. Þannig að það eru brýnustu málin sem að við munum tala mjög fyrir í komandi kosningabaráttu. Hún er að byrja svolítið snemma núna kosningabaráttan fyrir okkur sem hefur verið stundum alltaf lengi inn á þingi. Ég man ekki til þess að hún hafi byrjað svona snemma. En þetta er brýnasta hagsmunamál íslensku þjóðunar núna að það er að fá hér stöðugan gjaldmiðl. Já, telurðu að ég meina nú það er ekki launungamál og þetta er alveg rétt sem þú segir að gengi gjaldmiðil sem er gríðarlega mikið hagsmunamál fyrir þjónustu í útflutningi og kannski sérstaklega fyrir einmitt atvinnugrein sem er í markaðs- og sölustarfi svona langt fram í tíman. Algjörlega. Þannig að fólk þarf að gefa upp verð í erlendu gjaldmiðli og veit svo ekkert hvernig þetta þróast. En telur það sér raunhæft í rauninni, nú náttúrulega er þetta augljóslega eitt af ykkar kjarnamálum, en bara svona, telur raunhæft að þetta geti gerst til dæmis að koma Íslandi í einhvers konar gjaldmiðisamstarf við til dæmis eins og Evrópu og Evru
á til dæmis næsta kjörtímabili eða næstu 5-8 árum? Já, ég vona fyrir að því að þetta, það liggur á. Til þess að við getum farið að því að þetta er líka þessu hugsun talandi nýsköpunageirann. Það alveg ljóst að við munum ekki fá hér fjórðu grundvallar atvinnugreinina nema í gegnum stöðugan gjaldmiðl. Við munum ekki geta vaxið þar. Við þurfum bara að segja það eins og er. Við munum ekki geta byggt upp hér þau störf nema að vera með stöðugan gjaldmiðl. Við erum ágæti stökkpallur fyrir litlu fyrir sprotafyrirtækin og nýsköpunarfyrirtækin en síðan eru þau farin. Og þar heldur engin tilviljun að stærstu fyrirtækin bæði í orkufrekum iðnaði og í sjávarútvegi þau gera öll upp í erlendu gjaldmiði. Þau láta litlu og meðalstóru fyrirtækin og ekki síst heimilinu það að bera áhættinu af íslensku krónunni. Mm. Mér finnst það bara ekki sanngjarnt. Þannig að þetta er eitt af okkar stóru verkefnum, já. Ég ekki hagfræðingur, ég búin að tala við marga og að reyna að skoða þessa mynd og þeir segja allir sem að ég hef rætt við, við höfum tækifæri núna af því að þessi einskiptis aðgerð á sínu tíma sem að fólst því að erlendu kröfuhafnir gerðu upp og borguðu stórar fjárhæðir í ríkissjóð, þannig sem við fengum síðan í gegnum bankana og erlendu þrótabúin að við höfum tækifæri núna meðan að gjaldeyrisvarasjóðurinn er svona stór. Og við verðum að nýta það skynsamlega og það sem lykil atriði fyrir íslensk heimili, litlu fyrirtækin, meðalstóru fyrirtækin í ferðaþjónustu en líka innan nýsköpunar sprotageirans og annars staðar að það að fá þennan stöðu og gjaldmiðl. Við getum gert það og ég sannfærum það með pólitískum með pólitísku atbeina, samskiptum, tengslaneti. Ég ekkert bjartsýn að fara með þetta í gegnum embættismannakerfi. Ég viðurkenni það alveg, en í gegnum pólitíska forystu og við sjáum það bara líka í gegnum til dæmis pólusetningar málið að undir eins og pólitíkin fyrir að skipta sér að því hverju fá og geta fengið bóluefni þá hreyfist eitthvað og við sáum það bara strax þegar Katrín steigin í mjög vandræðilega stöðu hjá ríkisstjórninni varandi bóluefnið og sagðist vera að skoða þetta með Pfizer, þá hreyfist eitthvað. Og það sama sjáum við út í Evrópusambandinu og annars staðar að þegar Ísrael og ísraelski forsætisráðherrann beiti sér sjálfur fyrir ákveðnum hlutum, þá hreyfast hlutir. Akkurat. Þannig að já, ég hvað þetta varðar, þá ég bjartsýn og við höfum grundvöllin fyrir þetta. Mm-hmm. Og ég vil benda á líka talandi gjaldmiðlin annar þáttur sem mjög furðulegur að við á þessum tímum þegar engar aðra þjóðir ekki heldur ferðaþjónustu þjóðir eru að upplifa verðbólgu á þessum tímum. Það er samdráttur. Það er, þú veist, við erum eina þjóðin sem erum að fara upp áttfalt frá síðustu 7 árum með verðbólguna. Þá eitthvað að fyrir utan atvinnuleysi. Þannig Þannig að ef að þetta vekur ekki fólk til umræðum gjaldmiðli, þá veit ég ekki hvenær. Hvaða hagsmunir eru það sem að blokkara þessa umræðu? Akkurat. Það má búast við að þetta verði til umræðu. Þetta verður heitmál og við munum sjá til þess að þetta verða dagskrá. Já, ég hefast ekki það. En eins og segir, mikið hagsmunmál fyrir mjög marga og mjög áhugaverð umræða líka í samhengi efnahagslífsins í heildsinni. Eitt sem ég langar kannski að taka einmitt áfram í hérna svona aftur það sem að okkar félagsmenn er að horfa til líka einmitt í tengslum við menn er náttúrulega að horfa á þetta amalgam þetta bland ríkisaðgerða kostnaðar sem að ríki leggur á fyrirtæki eins og tryggingjald og virðisaukaskatt skatt og allt þetta og síðan líka bara svona almenna gjaldtöku og sér skatta af greininni sem að náttúrulega búið að afnema gistináttaskattin tímabundið og komi hann aldrei aftur en það er kannski fólk er að horfa inn í þetta og svo blandast inn í umræðanum hálendisþjóðgarð og svona ákveðin spor sem að kannski hræða í því varðandi eins og tilmins gjaldtöku á hópferða bíla og hvernig við alltaf haga þessu og nú eru þið með tilmins í ykkar stefnuskrá vissulega skrifuð og uppdeituð kannski fyrir einhverju síðan ekki stöðun eins og hún er í dag en til dæmis varandi gjaldtöku á ferðaþjónustur eða það þurfa styrkja til eins og tekið stofna sveitafélaga af ferðaþjónustu og að skoða fleiri leiðir til gjaldtöku heldur en bílastæðagjöld og eitthvað slíkt. Er þetta eitthvað sem að svona, hvernig sjáu þið þetta fyrir ykkur inn í kannski næsta kjörtímabil og svona í miða við stöðun eins og hún er núna? Eru þið með
einhver útfærðar tillögur eða sýn á þetta? Við erum að vinna þetta. Það er landsþing hjá okkur núna í 16. og 17. apríl. Það sem að nákvæmlega þetta og ég veit að atvinnuveganefndin hefur verið að fara yfir þetta. En það sem að við þurfum og munum leggja mikla áherslu á og við höfum gert og ég vona fólk hafi tekið eftir því eins og til dæmis var þetta sjávarútveginn að við höfum talað auðlindagjöld, við getum deilt leiðirnar. En það sem að við höfum alltaf sagt að við viljum sjá innviða sjóð byggðan upp og að slíkir fjármunir fari til þeirra svæða þar sem að verðmætasköpunin á sér stað. Þannig að það sé beint tengsl á milli verðmætasköpunina og þess að menn sjá að það sé einhver uppbygging í gangi. Fyrir ferðaþjónustuna þá held ég sé gríðarlega eitt mesta hagsmunamálið og við sjáum það á könnunum á hverju ferðamenn að koma til landsins það út á okkar dásamlegu náttúru og hún ekkert að fara og hvernig reynum við þá að styrkja ímyndina á þessu sviði og það gerum við með því að byggja upp náttúruna og þannig að ég til að náttúruvernd umhverfisstefna fari sko það beintengsl þar á milli og við uppbyggingu ferðaþjónustu. Þannig að þetta þarf að vera samspil. Hvað þýðir það? Á sínu tíma var náttúrupassi mikið til umræðu, fór í gegnum ríkisstjórnina 2013-16 skiljanleg umræða. Það var verið að reyna að bregðast við ákveðnum þunga sem var komin í ferðaþjónustunni. Ég held að það sé ekki lengur rétt að leiðin. Ég tel miklu frekar að það eigi að fara í þá þessa almennu gjaldtöku á svæðum. Ekki dósvip og það einmitt að því við erum enn og eftir í þessu húsi að samtöku atvinnulífsins og þið lögðu til á sínu tíma í skýrslu frá 2016 minnum að það hafi verið, þar sem að er gjaldtaka á viðkomandi svæðin sem rennur þá til uppbyggingar. Eigendirnir sjálfur eru miklu betur til þess fallnir að meta það og stýra aðgangi ferðamanna og fá líka fjármagnin til þess að byggja upp. Ég held að það séu hagsmunni sem að eru mjög skýrir og ákjósanlegir og við erum að íta undir. Þannig að ég er ekki á því að við erum að fara í þessa almennu gjaldtöku miklu frekar að fara að horfa til þessara leiða til þeirra ferðaþjónustu staða sem að eru kannski minni og eiga í erfiðleikum með að fara í gjaldtöku til uppbyggingar á svæðin hjá sér. Það þetta að fara þessa leiði til þess að byggja upp einhver sjóð sem að þeir geta þá sameiginlega sótt í. En ég held að það skiptir miklu máli að ferðaþjónustan fari eins og hún hefur gert og ég vil hrósinni, þú veist, hvernig hún hefur nálgast einmitt umhverfisvernd, náttúruvernd og vill vera þáttakandi, fullur þáttakandi í því að því það hagsmunirnir eru gagnkvæmi. Þannig að við eigum að vanda okkur þegar við fyrir mísa gjaldtöku en við verðum að fara í hérna með einhverjum hætt og ég held að þetta sé ákjósanileg eins og var bent á hérðan á sínum tíma. Það leið sem að ég hefði, sem að hugnast mér. Já, einmitt. En síðan aðeins var þetta miðhálendi þjóðgarinn. Já. Ég held að hugmyndi sé fín. Já, ég er, heldur við ég, líka hér. Já, ég tel að hérna við eigum að vinna náfram að mér finnst. Ég hefði vilja sjá hana unna betur. Það er eitthvað að þegar allt er brjálað yfir jafn góðri hugmynd. Þannig að við eigum að taka þetta lengra. Það eru eðlilegar ábendingar sem hafa komið fram bæði af hálfu ferðaþjónustuna en líka þeirra sem hafa notfært sér og notið einfaldlega hálendisins. Og við þurfum að skoða það. Við þurfum líka að benda á það að allmis Vatnajökulsþjóðgarður hefur gefist vel. Fólkið fyrir austan er ánægt með þá þróun en þá þurfum við líka full klára talandi það að ég var að koma hérna Austurlandi. Þá bentuðu á það við þurfum að klára hérna bæði stofnunarsamninga og verndarsamninga í tengslu við Vatnajökuls þjóðgarði til þess að geta tekið næsta skref með miðhálendis þjóðgarði. Þannig að mér finnst þetta vera gríðarlega spennandi tímar fyrir bæði umhverfisvernd en líka ferðaþjónustuna í tengslum við miðhálendisþjóðgarð en við þurfum að vanda okkur ná meiri sátt og gera þetta betur. Akkurat. Ég kannski, við erum nú búin að ræða sko það sem ég ætlaði einmitt kannski vera með á þessum tímabúti sem er einmitt gjaldmiðlinn og gengið og slíkt en kannski ef við skoðum bara svona aðeins í lokin sko setjum nú sem svo þessi klassíska spurningi sko nú eru kosningar, Viðreisn kemst í ríkisstjórn. Hvað eru forgangsatriðin sem að þú myndir telja svona á þessum tímapunkti allavega að þú sægir fyrir þér að ný ríkisstjórn þurfi að byrja á því að takast á við í þessari viðspyrnu til þess að koma þessari atvinnugrein og í kjölfarið vonandi öðrum líka svona hratt í gang, lækka atvinnuleysið og slíkt. Hvað eru kannski svona 3-4 svona grundvallar aðgerðir sem þú telur að þyrfti að skoða strax? Númer eitt, setja gjaldmiðli strax í forgang. Þú veist bara ýta því að stað. Það leysir ekki næstu 2 árin.
málin en það gríðarlega mikilvægt að setja hann af stað. Í öðru lagi myndi ég segja að við þurfum að fara einfaldlega í það að gera regluverki einfaldara, skilvirkara. Taka af öll þessi flækjustig við flækjustigin birtist okkur mjög vel meðal annars í COVID-aðkynu stjórnvalda það alveg sko ótrúlegt við 360.000 og mér finnst við stundum vera með meira og flóknara kerfi heldur en Bretlandi eða aðrar þjóðir. Við þurfum ekki að gera þetta allt svona flóki. Ég held að það myndi skipta miklu máli að ver setja inn hvata allstaðar til þess að íta atvinnulífinu aftur á stað, ekki síst hjá ferðaþjónustunni en líka öðrum atvinnugreinum. Þannig að skapa almennt sterkt, gott rekstraumhverfi fyrir atvinnulífið. Ég held að þetta skipti mestu máli en síðan að það þarf að fara leiðir með ríkissjóð. Við þurfum að skoða hvaða leiðir eru besta til þess að bæða hagræða og nýta fjármagnið betur. Og við sjáum það á tíma til dæmis hjá þessari ríkisstjórn að þá hefur opinberu störfin fjölgað 8.000, 2.000 störf frá því að þessi ríkisstjórn tók við meðan við tölur hagstofunar. Það ekkert að því ef að við sjáum árangurinn. En hefur biðlistum fækkað? Nei, við hefur ekki fækkað. Þannig að það dugar ekki bara að auka útgjöld ríkisstjórns ef að við erum ekki að spyrja líka í hvað peningarnir eru að fara. Og það þarf aukið aðhald. Þetta verður ekkert skemmtilegasta verkefni fyrir næstu ríkisstjórn í heimi að fara í, en ég held að næsta ríkisstjórn þurfi að taka af miklu meiri festu á ríkisfjármálum heldur þessi hefur gert. Og vel að merkja, setjum COVID til hliðar. Útgjöld ríkisjóðs voru orðin ósjálfbær fyrir COVID. Það sáum við að tölum í lok ársins 2019 og það mikið umhugsunarefni að það verið að íta öllum þessum ákvörðunum og þessum skuldabakka á herðar á næstu ríkisstjórn. Þannig að það þarf ríkisstjórn sem hefur svolítið staminu og svona grundvöll til þess að fara í að taka erfiðar ákvörðun á ýmsum sviðum. Það allavega ljóst að við í Viðreisn, við gerðum ekki síðast og munum ekki heldur gera það núna, við munum ekki fara í það að lofa hér upp að fara með lofar upp að 10 miljarda. Hinni flokkarnir, ríkisstjórnarflokkarnir sáu það, við ætlum ekki að fara í það. Eru það ekki ágætt loka orð? Þakka þér kærlega fyrir Þorgerður, það var búið að vera afskaplega áhugavert að spjalla við þig. Gangi ykkur vel í baráttunni. Já, takk fyrir það. Hérna, ég veit að það skemmtileg baráta framundan, hafandi tekið þátt í svona sjálfur, þannig að, hérna, að þetta verða ekki leiðilegir tímar hjá stjórnmálunum þegar að líður að kosningum. En við þökkum ykkur kærlega fyrir að horfa og bendum á að við verðum áfram með útsendingar með leiðtogum og fulltrúum stjórnmálaflokkana núna næstu vikur. Einn í einu á miðvikudagsmótnum klukkan 9.15 á Facebook síðu SAF og Vísi.is og eins og ég sagði, hvetjum rekstraðarlega ferðarþjónustu til þess að senda okkur spurningar sem að þeir hafa áhuga að þeir fá svör við og þættirnir verða síðan allir aðgengilegir í sjónvarpi Vísis. Við þökkum kærlega fyrir okkur, takk.